"Ajhalun nasi man taraka yaqina ma indahu li zanni ma indan nas." Paling bodo dengan leq dunie, lamun teteh keyakinan saq solah, saq terimaq leman tuan guru-tuan guru saq laeq-laeq, mun genti siq paham-paham baru saq dait leq YouTube. Lamun keyakinan saq laeq-laeq teajah siq ulama, tebaitang teliq dalem kutub, tebait leman kitab-kitab aran kutub, mangkin kalah kutub isiq YouTube. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul alam, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa habibuhul akram. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansyur wahfaz wa ayyid nahdhatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansyur wahfaz wa ayyid nahdhatal watan wa nahdhatal ulama fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, faqala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa bi'ulumi masyayikhina wa barakatihim fid daraini, amin. Babu ahkamir riba. Al-aslu fi tahrimihi qauluhu ta'ala, bismillahirrahmanirrahim, wa ahallallahul bai'a wa harramar riba. Wa akhzihimur riba wa qad nuhu an. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, la'anallahu akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa syahidaihi. Sadaqallah wa sadaqa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Yang tiang hormati Bapak Kadis Dikpora Kabupaten Lombok Tengah. Yang tiang hormati Bapak Kades beserta seluruh aparatur desa yang sempat hadir pada kegiatan pengajian Ramadan pada sore hari ini, para asatiz, tokoh agama, tokoh masyarakat, ibu-ibu, bapak-bapak, mamiq-mamiq tiang, kakiq-kakiq tiang, sanak tiang, laki bini, singkatnya hadirin hadirat, shaimin shaimat, jamaah pengajian yang berbahagia. Mudah-mudahan pelungguh tidak bosan, wah telu kali tiang niki. Oke. Kali yang ketiga mangkin niki, mudah-mudahan pelungguh tidak bosan serminang tiang doang tokol leq kursi niki. Puji syukur tengiring panjatang tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq sampun berpaice sehat, afiat, dan sempat, sehingga bian-bian niki tiang pelungguh sami bau hadir melaksanakan ibadah di atas ibadah. Tentunya harapan kita semua, mudah-mudahan seluruh ibadah paket Ramadan kita dari awal sampai akhir nanti diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari simpenan, jari pecelengan pelungguh sami, saq yaq tedait eraq suahan tepindah lengan dunie niki tipaq alam barzah dan alam akhirat. Amin ya rabbal alamin. Selawat dan salam tengiring aturang tipaq junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikutan kita yang paling sempurna, toladan kita yang paling ditoladani, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan eraq leq jelo kiamat selapuq tiang pelungguh sami teican syafaat beliau, adeq tetarik selamet leq dunie, selamet eraq leq akhirat. Amin ya rabbal alamin. Panitia telah mengatur kami semua, semua penceramah-penceramah Ramadan telah diberikan materi masing-masing. Adeq tendaq saling temain, adeq ndaq muter ino-ino doang. Lamun tendeq tebeng materi, bisa saja kita lepas, sehingga apa yang kita sampaikan berulang. Walaupun dari segi nilai tidak akan mengurangi nilai pahala tengiring ngaji. Laguq di dalam kehidupan kita niki, manik ulama, "Walladzi yajibu alaina an nartafi'ahu arba'atun." Di dalam irup tiang pelungguh sami niki, tewajibang siq agama tetep tingketang bilang jelo, bilang waktu empat hal. Karena tiang pelungguh sami temanikang ningketang, adeq ndaq muter-muter toq bengan doang. Ie ampoq tebeng materi berbeda-beda. Mudah-mudahan mangkin materi saq tican tiang siq panitia bau siq tiang bahas dan tuntas siq tiang bahas sesuai dengan keadaan dan kemampuan tiang. Mbe saq empat saq wajib tetingketang, manik ulama? Pertama, al-ilmu. Wajib ne beromboq ilmu, ndeq tekanggo puas siq saq uwah temiliki. Ndeq tekanggo puas baruq temauq pengajian, sai-sai dateng ngaji leq bulan suci Ramadan, tiap belengkaq ie tebales siq Allah Taala maraq beleq pahalen dengan nunduk nungkiq sembahyang setaun. Ah, cukup wah jari isin pengajian, ndeq tulak ngaji malik. Ha, ndeq tekanggo puas. Jari saq pertama al-ilmu. Mangkin Ramadan bilang jelo tengaji. Jemaq dimin Sawal mudah-mudahan ndeq bau bilang jelo, menen-menen due kali sejelo. Ndeq jaq bau due kali sejelo, menen-menen sekali sebulan. Nengiring dane kepala desa adeq saq ada tindak lanjut daripada pendidikan Ramadan. Sengaq Ramadan niki istilah ulama syahrut tarbawiyah, bulan diklat. Lamun basen Pak Kadis, bulan pelatihan. Kita dilatih selama 28 hari, mungkin ngaji tiap hari. Barangkali besok setelah kita keluar dari Ramadan, 11 bulan berikutnya, sang ndeq tebau ngaji jangke 26 jelo. Leq 11 bulan ke depan, menen-menen 11 kali dalam 11 bulan. Berarti satu kali dalam satu bulan. Ndeq jaq bau sekali sebulan, due kali. Mun due kali sebulan, 22 kali pengajian pun dateng malik bulan Ramadan. Sehingga ada kesinambungan. Ndeq saq maraq ruen taq pitiang papah pahale beleq toq tengaji, dimin wah sugul Ramadan jaq muq sepi. Ya, menen-menen. Ya. Kalau anggarannya besar, ya menen-menen bewet-bewet saq leq kantor teanggarang jari untuk pengajian sekali sebulan. Karena tiang jelerang jamaah pelungguh meq kades niki orang-orang ahlul ilmi semua niki. Orang-orang yang pencinta ilmu, pencinta pengajian, pencinta ibadah. Sehingga ndeq nuah, ndeq pul setiap tengaji, ya, leq taoq niki. Tempatnya strategis, jamaahnya sangat rame, pengajian juga berkualitas, insya Allah. Karena yang pelungguh undang tuan guru, tuan guru, tuan guru yang hebat-hebat, cuma tiang doang saq guru tuan. Nggih. Nah, niki saq satu, saq wajib tetingkatang bilang jelo, ya pun ndeq tekanggo puas ngaji. Yang kedua, wal imanu, kedua yang wajib kita tingkatkan keyakinan kita. Dengan adanya latihan Ramadan, adanya pengajian di bulan Ramadan, mudah-mudahan keyakinan tiang pelungguh sami beromboq. Mun iniq beromboq keyakinan, insyaallah beromboq ibadah. Mun tiniq beromboq ibadah, insyaallah tentram jiwa kita, aman tiang pelungguh sami leq dalem kehidupan tiang pelungguh sami. Sengaq makhluk Allah niki araq empat tingkatan tejariang leq atas dunie niki. Araq manik, ada makhluk Allah, ie solah doang pegaweanne, ndeq nuah salaq-salaq. Stabil, ndeq nuah turun, ndeq nuah taek, normal, standar. Sai niki? Malaekat. Mun malaekat jaq ndeq nuah lalo midang. Ndeq nuah lalo ngaji, malaekat cuma hadiri pengajian, sangat beliau senang. Malaekat-malaekat full di hadapan kita kalau kita ngaji. Siapa itu yang hadir? Malaekat, malaikatur rahmah. Malaekat saq linggiang tiang pelungguh sami oleh-oleh leman Deside Allah saq teparan aran kasih sayang. Anden tiaq serminang ruen hadir malaekat mun araq pengajian maraq niki, ndaraq langan tiang pelungguh sami yaq melinggih. Laguq untung malaekat bede alam, bede jenis bareng tiang pelungguh sami. Itu namanya la yazidu wa la yanqusu. Imannya tidak bertambah, tidak berkurang. Yang kedua, ada makhluk Allah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, imannya yazidu wa la yanqusu. Ie beromboq doang keyakinannya, ie beromboq doang keimanan dan ketakwaannya, ndeq niniq bekurang. Sai niki? Al-anbiya wal mursalun, para nabi-nabi dan rasul. Tujin siq Allah Ta'ala tamen kelor isiq empaq leq laut, bertambah keyakinannya kepada kebesaran Allah. Dia buktikan kebesaran Allah dengan ucapan, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Nabi Nuh alaihissalam diuji dengan tsunami, kiamat sugro, habis umatnya, anaknya, istrinya tenggelam. Menambah keyakinannya kepada kekuasaan dan kebesaran Allah yang mampu mengatur. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, ini keyakinan-keyakinan yang perlu kita tanamkan sebagai umat Islam, adeq ndaq te, ya, dihilangkan keyakinan-keyakinan tiang pelungguh. Apalagi mangkin dengan adanya muncul paham-paham radikal, paham-paham yang memojokkan Ahlus Sunnah wal Jamaah, pegawean-pegawean tiang pelungguh selapuq ndaq araq iniq kenaq, ye bid'ah-bid'ah doang, sampunang pelungguh. Sengaq manik Imam Hanafi, lamun ndeq tiang sisip, "Ajhalun nasi man taraka yaqina ma indahu li zanni ma indan nas." Paling bodo dengan leq dunie, lamun teteh keyakinan saq solah, saq terimaq leman tuan guru-tuan guru saq laeq-laeq, mun genti siq paham-paham baru saq dait leq YouTube. Lamun keyakinan saq laeq-laeq tajah siq ulama, tebaitang teliq dalem kutub, tebait leman kitab-kitab aran kutub, mangkin kalah kutub isiq YouTube. Mangkin lamun pelungguh rajin laloq boye pengajian leq YouTube, ndeq tetaoq sumber pengajian niki bareh Quran dibahas laguq diplesetkan. Ye wah saq kene ngoneq-ngoneq, lamun de sembah neneq kapir, mun de sembah lainan siq neneq lebih kapir. Bingunglah pelungguh. Ngaji ndeq tekanggo bingung. Tuan guru ndeq kanggo bingungang masyarakat. Mun araq tuan guru bingungang masyarakat, tuan guru nu salaq beleq. Dengan bodo tebingungang, payus aran dengan bingung, telang ibadah. Ndeq tao gawe ibadah karena bingung. Ya, ampoq harus jelas apa yang kita harus jelaskan. Nah, itu yang kedua, harus beromboq keyakinan. Yang ketiga, yang harus bertambah al-amal. Harus tetingketang aplikasi, ndeqn aplikasi HP. Aplikasi pembuktian amal ibadah leq dalem idup tiang pelungguh sami. Laeq saq ndeq teman ngaji, ndeq sembahyang sunat. Muq mangkin wah saq ngaji, beromboq ibadah siq sembahyang sunat. Itu namanya meningkat amalan. Laeq ngaji ente sekali sebulan, mangkin jaq bilang jelo, itu peningkatan ibadah namanya. Nah, jadi beromboq. Saq keempat, saq harus tetingketang, al-akhlak. Sopan santun, adep. Berembe-rembe katas ilmu, laguq lamun te ndeq beradep, ndeq tehargain dengan lingsir, ndeq naraq hargen. Lamun te mele tehormatin siq dengan, tehormatin diriq te juluq oleh diri kita sendiri. Mun te mele bijen te terhormat, ite saq jari keluarge hormatin bijen te juluq. Ndaq bijen te jari tuan guru, kayun melet taden tehormatin siq dengan, laguq ite sebagai keluarge ndeq tehormatin anak te, semeton te, kakaq te, adeq te. Akhlak, sopan santun, adep paling tinggi. Ye mpuq leq pelungguh sami, lamun kenti araq tuan guru ndeq mputi berakhlak, iye wah jari pembicaraan pelungguh. Demet jaq dengah tuan guru ne laguq lan. Uras tokol ndeq maiq rue. Nah, ini doang haq maraq niki. Ya. Nah, ye mawinan saq empat hal niki diwajibkan leq tiang pelungguh sami. Akhlak taden seleken tetoaq, seleken bagus, ndaq seleken tetoaq, seleken temejigar. Laeq waktu te bajang jaq solah guntingan. Kelembin te solah. Tipaq-tipaq te tao ber-HP wah jaq tetoaq, guntingan te maraq artis. Leq lempeng kiri kanan bersih, leq atas jaq belo, mantang bulung gendang jaran. Nah, niki bertentangan isiq akhlak. Waktu te bajang jaq kesolah bulun, wah saq lingsir jaq wah tepebeaq bulun te. Wah tejok ijo, araq saq bulu telu. Oleq kawan beaq, oleq kiri ijo, leq atas putih. Nah, silaq. Mbe saq mule leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iye wah. Bulu putih niki justru nasehat leq tiang pelungguh sami. Napi nasehat bulu putih niki? "Ista'iddi qad qaruba alaikal maut." Iye, ongkat benasehat bulu putih niki. Pade siap-siap, munah mulai putih bulunde, wah rapet kubur. Eru taq mati. Ya. Eru menurut catetan. Ya, sengaq ite wah bedoe jatah, laguq selapuqne bedoe tande. Tande dengan lapah araq, tande dengan besuh araq, tande dengan susah araq, tande dengan seneng araq. "Likulli syai'in lahu ayatun tadullu ala annahul wahidu," manik ulama di dalam tafsir Sawi. Napi artine? Segale macem leq dunie niki ie bedoe doang tande. Ie tande Deside Allah Maha Satu, Maha Kuasa. Ya. Nah, niki saq perlu tetingkatang. Nah, mawinan niki mangkin tiang diberikan materi babur riba. Ini pembahasan berat niki. Ape aran riba? Ndeq rimba, riba. Riba niki barang haram. Ape artin riba? Barang lebih. Saq telebih-lebihang. Mun te tukah barang saq sejenis harus empede. Emas mun te betukahan harus empede. Mun ndeqne pede, riba. Mun te berutang harus tebayar pas maraq utang. Mun tebayar lebih, lamun tebejanji lebih, ie aran riba. Karena itu Allah mengatakan, "Wa ahallallahul bai'a wa harramar riba." Allah Ta'ala halalangne jual beli, laguq haramangne riba. Nah, muraq-muraq tepahamang aran riba niki barang-barang haram, masih ndeq tekanggo daharang, ie aran barang riba. Apa sebab? Sehingga Nabi di dalam hadisnya mengatakan, "Lahmun nabata minal harami fannaru aula bih." Mun araq awak saq tetemein siq barang ribe, barang haram, tedaharang barang haram, saq paling cocok yaq jari balesan eraq api neraka. Berat niki. Yang pun khusus leq dalem kitab fikih araq aran babur riba. Ya. Telebihang sopoq-sopoq barang, tebetukahan barang sipede, poq telebihang, lebihne niki aran riba. Teberutang 100, tegentiq 125, si selae niki lebih, ye aran riba. Paham pelungguh aran riba? Ha, nendeq tiang baca kitab niki, bek leot-leot pelungguh bareh. Nah, jari lamun tetukah barang si sejenis, ada namanya barang ribawi, barang-barang saq mengandung riba. Mbe termasuk araq due, naqidain dan mat'umat, siq teparan. Apa kenene naqidain? Kepeng, emas dan perak. Kedue, makanan-makanan pokok mengandung riba. Beras mengandung riba. Jagung mengandung riba. Nah, piran toq riba makanan-makanan niki? Lamun tetukah isiq sejenis, ampoqne bede ukuran. Lebihne niki ie aran riba. De betukahan beras, beras beru kance beras bengan. Kan ini betukah dengan sekoboq siq sekoboq setenge kanggo, nding kanggo. Nah, sengaq pede ntan beras. Emas, araq emas wah ngoneq engkadu leq telinge, leq kentok, melen gentiq siq model beru. Nding kanggo saq 2 gram niki tetukah siq 3 gram, walaupun dengan sul. Jual le julu emas saq leq kentok niki, muq meli saq beru malik. Lamun tebetukahan pun ndeq pede ukuran jaq, lebihne niki ie aran riba. Paham pelungguh julu? Nah, ie aran riba. Teberutang 100, bejanji. Pokok tebeng ke berutang jemaq ke gentiq 120. Tebeng berutang. Kanggo atau ndeq? Ndeq. Saq 20 apa aran? Riba. Oh. Ie aran riba. Berembe nane teberutang, belakoq teberutang 1 jute. Yaq tepiaq modal bulan puase dagang es. Laguq ite leq dalem angen, mun naq beng kelaun isiq epen toq saq berutang, mun naq beng ke 1 jute jemaq berutang, muni leq diriq, ndeq dengah siq dengan saq toq berutang. Yaq ke benazar, yaq ke bayah 1.100.000. Benazar ni yaq romboq dengan 100, utang 1 jute. Pok jemaq nulakang 1.100.000, kanggo atau ndeq? Hah? Kanggo atau ndeq? Ha, araq saq kene kanggo aran ndeq. Lamun te ndeq wah bejanji jaq kanggo. Saq bejanji kance dengan toq saq berutang, ie toq te ndeq kanggo. Lamun te bejanji jaq lebih saq 100 niki jari riba. Laguq lamun ite tebayah syukur, jage syukur laloq tebeng berutang, mu berhasil tendah, serah kanggo niki. Atau tebenazar. Ya. Selame tebenazar leq hal-hal saq kanggo, jaq kanggo. Nah, ie langane dengan-dengan si mele mauq pahale. Fa in tatawwa'a khairan fahuwa khairul lah. Lamun romboq dengan kegiatan-kegiatan sunat, semakin bagus. Sok ndaq tepiaq jari perjanjian. Nah, niki berat. Laeq leq zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah jari nabi dan rasul. Di saat itu dengan kenyeke kaloq demen searan judi, riba, rentenir, penganak kepeng, mule ie leq zaman Nabi laeq. Jari mangkin lamun araq dengan penganak kepeng, berarti ie turas dengan-dengan jahiliyah saq laeq-laeq. Dateng Nabi, dihapus yang sudah liwat bagiannya, ndeq kanggo ulang malik riba. Tinggalkan riba. Ya. Karena sudah di wa akhzihimur riba wa qad nuhu an. Laguq lamun ndeq mele tinggalang riba, diperangi oleh Rasul. Siaran berat niki. Kembeq nampung berat laloq dengan riba jangke teperangin siq Rasul? Bahaya. Karena Nabi kita mengatakan, "La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akila riba wa mukilahu wa katibahu wa syahidaihi." Manik Nabi, Allah akan melaknat dengan-dengan si kelor riba, si bank dengan kelorang riba, si tukang catet, si tukang jari saksi, hum sawa, pede ntan mauq dose bareng-bareng. Ya. Bejanji kance batur, catetang keno berutang jemaq 100 utang yang begentiq 50, side tukang catet, jemaq side tukang tagih. Saq tukang catet pede dose, saq tukang kelor pede mauq, saq tukang tagih pede mauq, saq berebeng pade, saq nyaur pade, selapuq kerja sama. Ya aran niki dosa masal. Base mangkin. Dosa yang bersama-sama. Nah, jari beras kance beras, tetukah jagung kance jagung. Nah, termasuk sie. Sie ndeq tekanggo berutang sie. Aneh. Karena sie termasuk barang ribawi. Mun te berutang sie riba. Sarian tengendeng. Nah. Jelas di dalam hadis dijelaskan itu. Emas dengan emas, garam dengan garam harus sama. Mun te betukahan harus nepede dan konten, ndeq tekanggo kredit. Termasuk emas ndeq tekanggo ngeridit, mangkin ie doang saq lagu laloq. Nah, silaq laun pelungguh bukaq leq bab riba. Cuma mangkin apa alasannya penggadaian juga memberikan orang kredit, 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 ya. Kalau mun tetulak ojok pekih jaq, emas ndeq kanggo tekredit. Harus lamun emas konten, mun tebetukahan harus sama, ndeq kanggo beda ukuran. Timaq jaq lenge kance beru. Bahkan mangkin contohang leq niki, dengan tukah emas, emas beru kance emas ngoneq. Mun beda ukuranne riba. Baluq tetukah siq 10. Sengkangne 10 gram atau teken 10 gram, wah laeq laloq meleng gentiq, tukah siq 8 gram. Laguq model beru, saq 2 gram niki riba. Ndeq kanggo. Jual juluq gelang niki, ampoq pelungguh beli, mau beli 2 gram, mau beli 10 gram, 15 gram, silaq. Nendeq betukah. Yah, laguq ngansul. Angkat timaq saq ngansul. Kebaikan dalam Islam tidak diukur dengan perasaan, tidak diukur dengan hati. Kata Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala an, "Al-husnu ma hassanahu syar'u, wal qubhu ma qabbahahu syar'u." Paham dah ni, Bu? Paham? Tiang artiang? Al-husnu ma hassanahu syar'u. Saq aran kebagusan, nepi siq teparan bagus isiq agama. Agama jadi ukuran. Silaq lamun perasaan jaq lah, baluq tetukah 10, ya, hebat. Demen. Ternyata yang dua itu menurut agama jelek. Karena itu, kebagusan diukur oleh agama. Mbe saq paran bagus siq agama, ie wah niki bagus. Mbe saq paran lenge siq agama, ie wah lenge. Nah, mangkin tiang pelungguh ndeq tetao bace kitab. YouTube doang ndeq tetao bukaq. Mesaq toaq-toaq. Berembe entan tiaq tao kebagusan. Ie no ampoq tepedatengang tuan guru. Ie ampoq pelungguh tepedatengang ulama-ulama, taoq pelungguh pirengang pengajian, adeq tewikan mbe saq solah, mbe saq lenge. Nah, ie niki. Oh, lamun dalem perasaan jaq, ya, saq reden laguq dengan saq epeh. Dengan saq berutang reden tutang emas nendah, piran-piran debayah mun side jaq sedu pun. Ndeq persoalan sedu ndeq sedu, ndeq persoalan demen ndeq demen, persoalan agama jadi ukuran. Ampure yang seagung-agungnya, dengan mangkin gaweq beselingkuh, pade rede. Kanggo atao ndeq? Lamun taq ngukur rede pade rede, jaq paling demen dengan beselingkuh. Ya. Ya, nie rede, ite rede endah unin. Iya, laguq Allah Taala ndeq rede. Nah, araq saq illa an takuna tijaratin an taradin minhuma. Lamun tebelanje jual beli jaq tanjurang tadeq pembeli rede, penjual rede. Ndaq tepaksa dengan, yaq tebeli kelambi lebaran. Saq bedagang melen 50, ite melen te-45 doang. Mut lepas kepeng, tenggaq kepeng, put jauq barang dengan, put nyunjun. Ndeq kanggo niki. Ie aran memaksa. Ndeq tekanggo paksa dengan. Al-Quran mengatakan, "Illa an takuna tijaratan an taradin minkum." Kecuali usaha jual beli saq laksanaang te pade rede. Pembeli untung, penjual untung. Berembe entan te untung pembeli? Mauq tebekelambi, kalah beli menang pakeq. Beridap jaq mahlan siq tembeli sekediq, laguq betaun-taun tekadu. Kepeng saq siq tebeli kelambi niki mun tekadu beli makanan, apalagi wakil bupati dateng sejelo bih niki. Timaq ndeq kelor siq bupati laguq ndeq semel, sugulang terong doang kance komaq. Nah. Menolah di dalam agama. Jadi kita tidak mengukur. Nah, ie ampoqne lamun taq ukur isiq akal jaq, ie ampoq demen dengan menganak. Anak kepeng mule 100. Beromboq jari karo belah. Ndeq bau tebayah karo belah, beromboq malik, ngoneq-ngoneq beleqan anak siq inaqan. Munah beleqan anak siq inaq ngoneq-ngoneq searan kepeng, munah bedoe anak, ie bedoe bei. Munah bedoe bei, bedoe baloq. Munah dateng baloq jaq beleqan, wah baloq siq inaqan. Ie ampoq dengan berutang 50, bale siq nyaur. Kemben? Telat sebulan beromboq, telat setaun beromboq, ngoneq-ngoneq bih. Mbe beleqan pahalen tebeng dengan berutang siq tebesedekah, Bu? Mbe beleqan? Mun tepete pahale, beleqan pahalen tebeng dengan berutang isiq tebesedekah. Bab berutang juluq niki, ndeq teman bahas dengan saq tao berutang kance ndeq tao berutang. Kembeq nampun beleqan pahalen tebeng dengan berutang, sengaq dengan berutang niki ie tetu-tetu butuh. Ampun jangke semel belakoq berutang siq butuh. Ampun tican seneng saq tebeng berutang niki nilainya tinggi. Lamun tebesedekah ojok dengan, belum tentu ape saq siq tebeng dengan niki cocok leq diriq. Siq tebeng dengan kelambi lebaran, mahel siq tebeli, ternyate kentot. Beru laguq kentot, ndeq semel kadu. Nah, ye ampun beleqan pahale dengan dari sisi laguq leq dengan saq tao berutang. Mbe kenen tao berutang, mele nyaur. Lamun saq ndeq tao berutang, jaq tao berutang doang, ndeq mele nyaur. Dimin tetagih silih. Tumbeng saq utange baruq seminggu nie doang siq tagih. Nie bejanji telu jelo. Bejanji telu jelo doang dimin sebulan pun tetagih. Ie ngeremonan. Nah, ie aran dengan ndeq tao berutang, ndeq tao bersyukur jok Allah Taala. Nah, jari mun sie sarian tengendeng nendeq berutang. Lamun daraq laloq sie gotoq, sie lembut, ngendeng wah deket bale julu. Jemaq nie ngendeng jok ite. Bede care, bede hukum. Mangkin minyak goreng kenyeken taek kejin. Nggih. Mangkin sekilo tumpah teliq sigon wah tegoreng pisang goreng. Engkah saq goreng pisang goreng, muteriq tain tikus sekeq tipaq to minyak saq sekilo. Suci atau najis? Kanggon tejual atau ndeq? Ndeq. Sengaq syarat barang saq tejual harus suci. Berembe entan tadeq temauq kepeng, siq kepeng siq minyak saq najis niki. Oh, selengebeng entan. Ne kebeng de minyak sekilo, ne kebeng de kepeng 50. Ne selengebeng. Ite beng dengan kepeng, nie beng te minyak kanggo. Kanggo tebeli basong? Najis. Najis basong, ndeq kanggo beli basong. Basong atau anjing? Silaq, ndeq tao besalus basong niki. Ya. Ndeq kanggo beli basong. Berembe entan tadeq mauq kepeng. Beng dengan basong, ite tebeng kepeng. Seling beng. Itu namanya bai'ul mu'atat dalam Islam. Atau naqlul yad, pindah kepemilikan. Islam niki hukum. Hukum itu suara. Yang pun dengan separuh, apa sih, kan hanya sekedar ucapan selamat hari Natal, hanya ucapan. Ngeremeh-remehan. MUI berpendapat memutuskan orang Islam tidak boleh mengucapkan selamat Natal. Mau batur-batur bajang, apa sih, hanya sekedar ucapan. Ndeq ninget ampoq tejari dengan Islam ucapan. Mun te ndeqman bace syahadat ndeq nesah Islam te. Mun ndeq teman kene ku terimaq nikahne ndeq nesah jari seninaq te. Ucapan. Dimin tekene, ku beseang kance kamu, jatuh suare. Timaq natin tekene ndeq kebeseang, laguq mulut mengatakan cerai, sat cerai. Nah, ye ampun ndeq tekanggo kene, aro masih jaq sekedar suare doang. Sekedar unin. Nah, mun batur bajang asbun, asal bunyi. Nah, ndeq bau niki. Ie pun ndeq naraq atasan isiq tengah ngaji. Ie ampoq tetaoq salaq kance kena. Ie ampoq ne Quran teturunang ayat-ayat awal itu adalah ayat pendidikan. Sengaq tebebace, tebedengah, tepirengang, tesaksiang, ie langan beromboq ilmu. Munah beromboq ilmu, yakin. Mun tiah yakin, geger tegaweq kebagusan. Lamun tuah geger gaweq kebagusan, insya Allah bagus tingkah laku akhlak tiang pelungguh sami. Nah, niki yang berkaitan, termasuk emas, kepeng, mun tebetukah kepeng, harus empede, ndeq tekanggo 100 tukah siq karo belah. Pade kepeng kan? Nah. Makanan, pade makanan, saq tetimbang harus empede isiq timbangan, lamun kadu bilangan pade-pade ukuran kadu ukuran. Ya. Lamun ndeq makanan jaq sempi tetukah siq beras silaq. Bembeq tetukah siq sempi. Sempi sekeq tetukah siq bembeq 15 kanggo. Manuk lime tetukah isiq sekintal beras silaq. Laguq ndaq tetukah beras kance beras, bede ukuran. Lamun tembeli jaq silaq, tebeli beras sekintal ji sejute kanggo, 300 kanggo, 400 kanggo. Laguq niki si yang sejenis niki. Nah, oleh karena itu, barang riba niki araq empat macem. Araq ulama kelompokangne jari telu, laguq adeq saq rinci silaq kepiaq jari empat wah. Araq aran riba fadli. Araq aran riba qardi. Araq aran riba yadi. Araq aran riba nasai. Ape kenene riba fadli? Dengan-dengan saq tukah barang sejenis berbeda ukuran. Beras sekintal tetukah isiq sekintal 5 kilo. Saq 5 kilo niki aran riba fadli, karena kita lebihkan. Riba yang disebabkan karena melebihkan ukuran. Nah, tukah kepeng 100 detukah sengaq saq kepeng baru, beni detukah saq 100.000 isiq 125, pokok demoq kepeng baru. Kanggo atao ndeq? Ndeq, karena pade-pade kepeng. Logam tetukah siq kertas, kanggo lueqan logam kance kertas? Ndeq kanggo, mun beratan jaq kanggo. Sengaq logam ye beratan siq kertas. Lamun engke jaq harus pade. Sengaq pade-pade tangke kepeng. Belembe mun dolar kance rupiah jaq, wah, pade lain niki. Nggih. Pade lain negara, lain jenis, lain anu. Lamun rupiah niki jaq pade-pade entane jenisnya sama, ukurannya sama. Nah, mun telebihang, mun tebetukah barang saq pade, ampoq telebihang, lebihne niki ie aran riba fadli. Sengaq saq ngelebihang. Kedue, araq aran riba qardi. Riba tesebapang isiq utang. Dengan lebih siq mbayah utang, ie aran riba qardi. Nah, berutang. Ampoqne ape aran lebihang. 100 utang tegentiq 125. Saq selae niki aran qardi. Pade entan lebihang laguq araq saq betukahan, araq saq berutang. Ie ampoq ulama pesopoqne ie aran riba qardi dan fadli, sama-sama riba fadli. Nah, timaq tepesopoq laguq tao asal. Lamun telebih siq tenyaur, ie aran riba qardi. Qardi artine utang. Fadli lebih. Nah, tebetukahan barang kadu ukuran saq berbeda. Ite ngurangin atau ite ngelebihin? Ite ngurangi berarti dengan ngelebihin. Ite ngelebihin berarti dengan ngurangin. Ndeq pade, ie aran riba fadli. Lebihnya itu menjadikan dia kotor, selapuq noh kotor jari. Maraq ibarat harte, sendeqman tejekatang kotor selapuq. Dimin tesugulang jekat, suci selapuq. Ie ampoq sampunang pelungguh berat-berat laloq bejekat. Sengaq jekat niki sebagai pembersih, jari beklin, jari sabun. Nah, niki. Kemudian yang ketiga ada namanya riba nasiah, nasai. Riba apabila tetelat bebayah beromboq utang. Ie aran riba nasiah. Riba gara-gara tetelat bebayah. Karena dengan bejanji jemaq jelo Jumat, insyaallah katung. Dateng jelo Jumat, ndeq dateng. Jengke Jumat muri. Kanggo de, timaq jaq Jumat muri laguq beromboq, muni. Nah, beromboq utang. Mule 100, gara-gara tetelat bebayah, Beromboq jari 110. Malik beromboq 2 minggu, beromboq 10, wah taq 120. Ngoneq-ngoneq demi setaun jemaq beleqan noh peromboq siq pokoqan. Nah, apa sebabnya tidak boleh? Rupanya kita membantu, tapi kita mencekek. Islam melarang kita bersenang-senang di atas penderitaan orang lain. Ndeq tekanggo seneng. Ie ampoq lamun araq dengan mauq musibah, tanjurang tedateng bareng-bareng nerimaq saq aran musibah. Araq keluarge mauq kepaten, mauq apa, sengkale baye idup, tepade saling jangoq, saling pete. Napi sebab Nabinte bemanik, "Man azza musaban falahu mislu ajrih." Sai-sai dateng jangoq batur kenyeke susah, pade beleq pahalen dengan saq dateng kance dengan saq mauq musibah musabah. Beleq pahalen. Mut jangoq dengan susah kenyeke sakit keluarge, poq lalo bejangoq. Tokol teliq samping dengan saq sakit niki, tampun dose salaq sementare tetu liq deket dengan sakit niki. Ie ampoq tanjurang tunas doe liq dengan sakit. Apalagi bulan Ramadan, ampoqn sakit. Tanjurang bebukaq lawang langit lamun dengan sakit bedoe. Ie ampoq lamun tedateng jok dengan susah, ndaq tepesusah dengan malik. Misal pelungguh bedoe ilmu, demi dedateng liq dengan sakit, wikan pelungguh pecudit ndeq dengan saq sakit. Ndaq bae pelungguh dateng liq dengan sakit, muq pelungguh bebaos tipaq keluarge, "Sampunang debilin mangkin jaq pecurun wayah. Pilih laun pilih jemaah." Ie aran tepesusah dengan susah. Ndeq tekanggo. Justru orang susah kita disuruh menghibur. Ie ampoq suruq dateng bejangoq, mudah-mudahan terus sehat semeton. Walaupun hati kita beruem pecu, laguq nendeq tekene lah. Pecu ruan semeton inget-inget deh, pilih jemaq, pilih suleq ne. Ndeq tekanggo. Berarti tepesusah dengan kenyeke susah. Frustrasi laun dengan. Gara-gara frustasi payu saq mule ndeq sugul jari sugul. Nah, sarian te beng pengharapan. Aduh, insyaallah meniruan jaq semeton sang laun jemaq mudah-mudahan sehat wah insyaallah. Walaupun bareh mate jage rue. Laguq ndaq sampai kene, nendeq debilin tie jaq. Pilih bareh. Bayu dengan saq nunggu ndeq bani jok pawon. Milun sakit dengan saq nunggu jari. Nah, ie ampoq tebalaq ndeq tekanggo pesusah dengan susah. Nah, niki saq ketelu. Saq keempat, araq aran riba iyad. Riba tangan. Kembe mpun kene riba tangan, ite belanje liq dengan, nyerang telepas kepeng, poq tejauq barang dengan, ndeq teman akad, wah taq tenyedi bilin. Nah. Ne kepeng ke, muni mpun jauq barang dengan lalo nyedi. Ndeq care man saq kene serah terime, ku beli barang side harga sekene. Pire macem akad, Bu? Berembe ntan akad dalam jual beli. Araq aran akad lisan, suare kadun. Nah, araq akad tulisan, tebeli bangket, beli ape, surat. Surat niki termasuk MOU atau surat jual beli, termasuk akad kitabah. Ya. Araq aran akad isyarat, dengan saq ndeq tao ngeraos, dengan saq ndeq tao beruni, cukup nuah anden taq. Jari isyarat. Maraq misal dengan merariq. Jari isyarat. Tekawin dengan jakoq. Nah, isyarat. Jual beli endah, mantan jamaah haji lalo jok Mekah belanje. Saq bejual base Arab, saq leman Janapria base T. Payu isyarat kadun. Nah, kadu meni doang entan teseling regaq. Arane te base Arab. Nah, tiang jaq kaparo bejorak-jorak tekan dengan-dengan niki. Tuh. Maka de tao basen tiang, kamberuq tiang dengah pelinggih. Nah, Laguq kan girang tebededet kanak guru-guru ente banyak tematan Mekah. Ya, taoq noh sekediq-kediq sekedar ya ngeregaq jaq, ndeq saq poloq laloq siq dengan. Nah, mun jaq dengan Mekah mun tetaoq lawan muraq, mun ndeq taoq lawan seleke mahel. Nah, sarian telawan bejorak-jorak, tiang jaq petang bejorak-jorak doang lawan. Nah, wah saq cerita, mbe to desi, mbe to de begawean semeton. Oh, tiang dateng haji doang. Yuk kan de tao base te, kan side lawan tiang beruq milut noh turut side kan side dengah. Laguq ndeq sedu separo, beruq cerita, oh guru-guru tiang tamatan Mekah semua. Jari ye toq tiang bedengah-dengah, beruq sedu. Nah, niki lagi lamun tebelanje ndaq girang lepas kepeng bait barang dengan pun nyedi. Kanggo tejaq ejin mun jang telepas-lepas. Nah, ketelu araq aran baiul ato, jual beli saling kasih. Nah, mungkin dengan dagang pentol, kan tidak mungkin ya akad beli pentol 1000, saya beli pentol 1000, burung nak agiang dengan saq lain. Nah, biasa mun pentol jaq lepas 1000, tebeng setunjuk. Lepas kepeng sekeq, bait jajan dengan sekeq. Biasa wah saq ringan-ringan niki maraq kanak-kanak niki. Kan lamun secara hukum kanak kodeq ndeq kanggo belanje, ndeq nesah. Tetapi karena ada namanya baiul mu'atot saling kasih, ye langan kanggo. Nah, saling ngebeng jari. Nah, ni kepeng, bait jajan dengan. Silaq lamun nak selapuq taq akad kencen 50 beli pentol. Lelah ni ndah, ya, dengan ya kena tiang uyar pentol 1000, tiang beli pentol 1000. Nah, laguq lamun tebeli sampi jaq ndeq kanggo menontan. Ni kepeng ke ni sampi emput ule. Nah, harus taq akad. Sengaq baiul mu'atot niki barang-barang saq ndeq berharga, saq muraq-muraq. Lamun saq menyangkut tentang bangket jaq ndaq bae, saq menyangkut beleq-beleq jaq ndaq. Leq zaman mangkin anu ceket doang dengan. Mun ndeq naraq bukti, iniq telang, saq araq iniq telang, apalagi saq ndeq araq. Nah, itulah sebabnya napi-napi tegawe harus tetulak ojok tuntunan agama. Nah, lebih-lebih mangkin Ramadan, mari kita hindari yang namanya riba ini. Mangkin wah mulai jemaq oleh nak mulai tanggal 21. Munah tanggal 21 pindah toq dengan rame. Nggih. Lamun tanggal awal Ramadan jaq masjid toq terame. Lamun nah tanggal 21 jok atas jaq mbe toq terame? Mall. Peken toq terame. Teraweh lepong lepas. Padahal Nabi ente bemanik, lamun wah kanti dateng asrul awakhir, mun wah dateng tanggal 21 jok atas, Nabi ente bilang malem urasangne sebiniq keluarge selapuq. Dan Nabi kita memperbaiki ikat pinggang, mengeratkan ikat pinggang untuk siap-siap menunggu yang namanya Lailatul Qadar. Berembe entan tesambut Lailatul Qadar? Nabi ente tetunas siq sebiniqan. Napi berembe ya care kaji sambut Lailatul Qadar ya Rasul? Oh, tesuruq baca banyak-banyak Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ya Allah, Engkau Maha Pengampun. Karena itu ampunilah segala dosa-dosa kami ya Allah, karena Engkau Maha Pengampun yang mulia. Ya, tuhibbul afwa, Kau sangat cinta kepada ampunan. Karena itu fa'fu anna, karena itu maaflah kami, ampun kami. Apa bedan gufron kance maaf? Lamun gufron jaq tetutup kesalahan te, ndeq penggitan. Lamun maaf jaq tapus. Ibarat tenulis leq papan, lamun tekadu pengapus ngadu setip jaq, ye aran maaf. Bersih. Laguq lamun tekene gufron, ampunan jaq, ibarat dengan ngapus-apus siq tip-ex. Tulisanne masih laguq ilip telang. Pede noh kenen. Nah, ie ampoq duaq-duaq tanjurang, tenunas maaf, nunas ampun. Fastaghfaru li dzunubihim. Bagaimana cara kita menyambut Lailatul Qadar? Lamun nah mulai tanggal 21, Nabi ente siap, keluarga siap untuk beribadah. Berdoa, berzikir, tahlil, iktikaf. Nabi ente ndeq nuleq lekan masjid lamun nah tanggal 21 jok atas. Mun ite jaq tanggal 21 ndeq tebene jok masjid. Nah, lamun Nabi 21 jangke tutuq ndot leq masjid. Mun ite jaq 21 jok atas jarang te leq masjid. Ya, ya kebalik doang. Nah, bagaimana kita qiyamu atau istiqbali Lailatul Qadar? Ngumbe carente nyambut Lailatul Qadar adeq temauq pahale, maraq pahale dengan ibadah 84 taun, minimal ajahne siq ulama maraq care Nabi mengajarkan kita. Sai-sai sembahyang Isya berjamaah, terawih bareng witir, insya pahalen maraq dengan ibadah setengah malem. Sai-sai sembahyang subuh berjamaah maraq sembahyang pol semalem. Minimal care ente antih Lailatul Qadar, ndaq ndeq sembahyang Isya berjamaah oleq tanggal 21, romboq siq terawih witir bareng sembahyang subuh berjamaah. Timaq jaq pelungguh sami nyare, selese terawih nyare, ures sembahyang subuh berjamaah. Mun ie malem nike toqen Lailatul Qadar turun, maka nilai pelungguh maraq dengan pol ibadah 84 taun, khairun min alfi syahrin. Apalagi pelungguh lanjut isiq tadarus, pelungguh sembahyang sunat malam, sembahyang sunat tahajud. Sila kita sambut qiyamu. Disuruh kita menghidupkan malam-malam itu untuk menjaga. Ndaq saq Lailatul Qadar dateng kenyeken tende ibadah. Nah, piran toq Lailatul Qadar? Nyimpang tiang lekan materi sekediq, karena niki kaitannya juga dengan kita hindari riba di akhir Ramadan lebih-lebih. Kalau menurut Imam Ghazali, tergantung jelo ape ente mulai puase. Jelo ape ente puase, wi? Ahad. Imam Ghazali bemanik, lamun temulai puase jelo Ahad atau jelo Rebo, saq-saq tanggal 29 toq niaq turun Lailatul Qadar. Wah, liwat atau ndeqman? Ndeqman, silaq, siap-siap. Kembeq nampun teseboq, lamun naq pasti, enggaq siq tepi tiang laun malam 29 doang. Nah, aru laun be malam 29 doang teterawih. Ie tu naq turun Lailatul Qadar. Nah, itu satu. Imam Ghazali, pengalaman beliau tergantung jelo ente mulai puase. Jari lamun kaedah Imam Ghazali taun niki tanggal 29, sengaq ite mulai puase jelo Ahad. Saq kedue, menurut Imam Ibnu Abbas, mufassir ulung, sahabat Rasul yang luar biasa, beliau mengatakan dalilnya Quran, Lailatul Qadri. Kata-kata Lailatul Qadri siwaq huruf. Di dalam Quran tulangin kata-kata Lailatul Qadar telu kali, sehingga telu kali siwaq pire? 27. Pengalaman Ibnu Abbas, selama nirup tanggal 27 doang toq bedait kance Lailatul Qadar. Kembeqn bede Imam Ghazali kance Ibnu Abbas? Ye bede waktu nirup. Ibnu Abbas niki sahabat Nabi. Imam Ghazali sudah jauh. Ya. Zaman di bawah tabi'it tabi'in, barulah imam-imam, barulah ulama-ulama, barulah guru-guru, tuan guru, tuan guru, baru tiang pelungguh sami. Nah, due wah. Jari 29, 27 ndeqman liwat. Malem ganjil doang niki. Ketelu, Imam Syafi'i, imam tiang pelungguh. Pengalaman beliau, Selame nirup, mun ndeq bedait liq tanggal 21, pastine bedait liq tanggal 23. Beliau jaq due alternatif. Mun ndeqne bedait tanggal 21, pasti 23. Ndeq 23, pasti 21. Nah, pengalaman beliau. Sehingga beliau buat kaedah untuk kita. Nah, berarti 21, 23, 27, 29. Nah. Kemudian Imam Ibnul Arabi, jaq pengalaman beliau, lamun aku jaq selame ngirup, enggaq ntoq ket bedait kance Lailatul Qadar malem Jumat terakhir doang. Ndeq pilih genep atau ganjil, pokok Jumat terakhir wah. Karena berbeda-beda pengalaman ulama dari masa ke masa, dan ini rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari enam yang dirahasiakan oleh Allah, salah satunya Lailatul Qadar, ye ampoqne terahasiang adeq te iniq mele geger menyambut malem-malem itu. Ye ampoq terahasiang. Lamun nah tepastiang, saq-saq malem tanggal 27 ndaraq harepan lain jaq, selapuq tuah malem 27 jaq ndeq sedeng leq masjid dengah. Ya, karena tekejer khairun min alfi syahri. Nah, karena itu silaq saq tao bedoe, doe siq sambut Lailatul Qadar, saq tao sembahyang sunat, sembahyang sunat malem, sunat mutlak, timaq nendeq tekene usolli sunnata Lailatul Qadri. Pade siq nendeq tekene usolli sunnata nisfi Sya'ban. Nggih. Pokok usolli lillahi ta'ala, tesembahyang sunat, temenyambut meqiamu Ramadan, man qama Ramadana imanan wahtisaban. Sebagian besar ulama kata-kata qoma terawih. Tapi ada yang lebih umum, pokok segala macam ibadah saq gaweq leq Ramadan niki ye aran qiamu Ramadan. Doe, zikir, tahlil, sembahyang, berjamaah, ngaji, semuanya qiamu Ramadan. Nah, niki yang berkaitan dengan materi tiang. Nah, piara. Tiang tunasang Tuan Guru masalah fitrah. Apa ini? Maq tebetu tiang, tiang tao bace ya. Nah, niki, belum gua baca. Baca ya, nggih, nggih, ndaq saq bareh. Sa'a sam'an, sa'a ajabahu, kata ulama. Salaq siq tedengah soal, salaq jawaban. Salaq unin soal, lain unin jawaban endah. Nah, ndeq saq jelas. No, ndeq noh aku doang ndeq tao bace, jari tie. Ampure nggih, saya usul lamun salaq ada koreksi tadi. Tiang tunasang Tuan Guru masalah fitrah. Beraye te lamun niat tefitrahang isiq beraye. Laguq ndeq temele isiq saq nine no, saq pande. Kurang lebih maraq niki. Oh, nggih. Ye, ye siq kebingungan baruq beraye niki ndeq naraq hubungan fitrah kance beraye. Nah. Ya. Luar biasa ini. Ya, tejekatang beraye laguq ndeq kanggoq teh. Nah. Dengan saq yaq tejekatang ndeq kanggoq teberaye, teberembe sah fitrah tato ndeq. Nah. Tiang nunasang juluq sendeqman tejawab. Beraye ente niki kewajiban ite atau kewajiban inaq amaq siq beraye ente? No. Ite ndeq teberkewajiban fitrahang dengan. Pok tefitrahang dengan. Dengan saq tefitrahang ndeq mele, ndeq nesah. Ndeq nesah fitrah. Ite doang, mohon maaf ibu-ibu, kan bedoe kewajiban. Anak lamun wah mereriq kan wah kewajiban nie. Ampun lalo jok Malaysia. Khawatir pelungguh sang ndeq bejekat to Malaysia, pelungguh yaq jekatang eleq te leq bale, baraq e julu endeng ijin julu. Te to kaq jekatang manak. Kepitrahang beleq te. Arun ndeq inaq te wah to kejekang diriq. Tu wah to bejekat. Ande ndaq sugulang leq niki sedekah jari ndeq jari. Ha, ndeq jari fitrah. Sengaq, lamun wah pindah kewajiban tite jaq, ulaq tendeng ijin, sang araq sineq pitrahang diriq. Sang ndeq mele ndah tepitrahang siq dengan, mele saq mauq pahale beleq pitrahang diriq. Ie ampoq teperlu endeng ijin. Berayen jaq harus noh endeng ijin. Due jemaq jekatang berayen, tejekatang siq amaq sekeq, siq bapaq mamiqn. Mu kedue tejekatang siq berayen. Nah, begaq sekat atur niat niki. Saq tejekatang perlu beketuan. Jekat pitrah ni utang atau hibah biase? Ndaq saq laun jari tetagih. Nah, pengalaman tiang niki, wah naraq dengan, saq aran dedare macem-macem tipe, nggih. Araq dedare inges. Temeleq siq dengan toaq, mu terimaq saq toaq niki. Tewaden siq batur, kembeq mele beberaye kance dengan toaq. Ndeq nawaq siq kemeleq kepeng, siq kemeleq. Biase dengan toaq, ie tabahan tadah belanje. Ape-ape meleq tebeliang doang. Laguq saq toaq tie tao din toaq endah ndeq mele kalah akal. Selapuq kepeng siq sugulang, siq tulis jelo, tanggal, bareng jumlah kepeng. Catet. Bertaun-taun menontan, mulain kance merariq. Merariq-rariq mun rekap, pun jumlahang paling bawaq. Sendeqman bekawin, saurang calon senine julu, ni wah penghabisan keselame beraye kance aku ni. Tenjot saq nine tie bih, saq siq tebeliang manisan, ji 50 rupiah tecatet, apalagi saq beleqan. Harga manisan malem Senen 50 rupiah. Bih siq catet niki. Lah, ternyate araq dengan toaq teliti endah. Biase dengan toaq ndeq merekeng, pokok temeleq. Ternyate niki jaq lah, puase niki ndeq tiang berugung, mun berugung nie, nie noh berugung ndeq tiang. Nah, meno model. Jari, lamun tebejekat ojok dengan saq ndeq tanggungan tite, ulaq tendeng ijin. Ie kesimpulan tehukum niki. Dengan toaq bijen to Malaysia, badaq lamun yaq tepitrahang, tebadaq te tokaq pitrahang, matur te tomaq bepitrah. Nah, adeq saq, ndaq saq saling angenang. Kanak laun parane ite pitrahang, ite saq toaq siq taq paran anak tepitrahang diriq. Nah, kanggo noh dengan toaq endah pitrahang bijen, lamun wah timaq saq wah pisah bale separuh ndeq saduq bijen endah siq dengan toaq, siq kangen anak. Semantaq nie doang aku pitrah selapuq bareng waingku ni. Ah, kanggo laguq baraq dengan saq tepitrahang. Ndaq saq laun nie bepitrah payu, ya salaq sopoq nah sah. Lamun nie pitrahang diriq, saq pitrah nie sah, ite ndeq nesah, sengaq ndeq tuah endeng ijin ndeq nie. Nah, no bab beraye sekediq doang. Laguq pik-apik bulan puase beberaye nggih. Ya, ndaq saq laun telang pahalen puase. Insyaallah ye usulang dengan, ndeq usulang diriq saq baruq niki. Araq malik. Nah, mungkin nggih. Oh, nggih. Jadi materi tiang sepertinya sudah rampung. Jadi kesimpulan, riba niki ndeq tekanggo, termasuk riba niki saq beromboq siq nyaur aran riba qardi, lamun tukar menukar telebihang penukah ie aran riba fadli, lamun tetinggalang jeraq kepeng jauq barang ndeq tulak akad ie aran riba yad, lamun tedende karena telat membayar ie aran riba nasa. Nah, araq empat teromboq isiq sekeq baruq definisinya, teromboq isiq beberapa hal yang terkait dengan itu. Nah, kaitan dengan Lailatul Qadar, silaq tengiring sambut Lailatul Qadar dengan menghidupkan malamnya dengan ibadah. Eparan ibadah, kullu ma lahu sawabun. Di definisi lain, kullu ma yuhibbu, kullu ma yardallahu. Segala macam siq nyebapang Allah Taala reda, ye aran ibadah. Nah, silaq tergantung keadaan kita. Nggih, sang naraq kelanjutan sebelum kita tutup. Nggih, ngiring. Kaitan waktu ini. Nggih. Jam 16. Nggih. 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 Jadi, walaupun ndeq naraq tanya jawab, lawah banyak hal yang tiang sampaikan tadi, saq kire-kire mule ye teketuanang sediah tiang pejulu ye adeq saq ndeq teketuanang. Nggih. Makin kita tutup karena mangkin wah jam 6 kurang separuh, kelaiq pelungguh margi sampai rumah insyaallah berbuka puasa. Tengiring baca Fatihah untuk seluruh keluarga saq wah julu ninggal, saq bejasa leq masjid niki, bareng inaq amaq papuq baloq. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubarakan marhuma, wa tafarruqana min ba'di hadza tafarruqan mubarakan hasanan ma'suma. La tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyan wa la mahruma. Nashhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah, nas'alukal jannah wa na'udzubika minan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma rzuqna fadilata syahri Ramadan warzuqna fadilata lailatul qadri birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Kanak tiang giliran tiang habis jelo mangkin niki, ampure lamun araq sisip lempir pematur tiang oleq awal sampai mangkin niki, tiang nunas maaf yang sebesar-besarnya dan terima kasih atas perhatian pelungguh sami. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.